Kei te āwangawanga ngā mātua o ngā tamariki kua pākia nei e te mate pukupuku, kei katia pea te ratonga e tiaki ana i ngā tamariki e noho ika nei ki taua mate whakarihariha. He iti rawa nō ngā tatauranga tamariki kei te uru atu ki te ratonga mate pukupuku o Te Whanganui-ā-Tara te take kei te katia. Ka tino paru te ngākau o te kāinga nei a Ngāti Toa me kī hei rongo ana mātou me kī ki tētahi korero o te THB Kua ngaro ai tētahi hōtaka o te matepuku mīki o tērā hōtaka. Tāpiri atu ki tēnei, kua rihaina kē ngā kaihautū o te ratonga i te marama kua pahure ake nei. Kāore he hōtaka i runga i tētahi māuiui tonu ki a Te Ūpoko Tīka. He aha ai? Nuku atu i te kotahi miriona tāra te uara i whakapaua e te Poari Hauora o Te Whanganui-ā-Tara ki roto o ngā kaupapa hauora tamariki. Nuku atu i te 30 ngā tamariki mate pukupuku kei te tiakihia e te hōhipera o Pōneke. Mōhio ana mātou me kī kia haere ki tēnei mahi me kī rānei ki a Tāmaki Makaurau, tae noa atu me kī ki Te Waipounamu. Ko te huarahi kei mua te aroaro o ngā whānau me wā rātou tamariki mate pukupuku, me haere rānō rātou ki ngā hōhipera o Tāmaki Makaurau, o Ōtautahi rānei. Kāre e moni ki te haere tonu ki Tāmaki, me kī kāre e moni ki te, ki te, ki Te Waipounamu, he tino, tino pouri. Hei āpōpō ka hui tahi te Poari Hauora o Te Whanganui-ā-Tara me ngā mātua o ngā tamariki mate pukupuku ki te whiriwhiri mēnā ka tuwhera tonu te ratonga, kahore rānei. Joe Glenn, Te Karere.